Хуыбылты Валерийы номыл улӕфӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы уагъд ӕрцыд акци, кӕцы нысангонд ӕрцыд, Сириаг Республикӕ нын 3 азы размӕ нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы бонмӕ. Акцийы хайадисджытӕ парчы территорийыл ныссагътой ӕхцайы хихджын бӕласы, уымӕй бындурӕвӕрд ӕрцыд хуссайраг-сириаг хӕлардзинадӕн. Ацы акци ауадзыны инициативӕ уыд уӕрӕсейаг делегацийы горӕт Цхинвалы администрацийы ӕххуысӕй. Бӕлӕстӕ садзыны ма хайад райстой нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Медойты Дмитрийы сӕргълӕудӕй Уӕрӕсейаг фарсӕй та дзы уыдысты парламентон центр «Комплексная безопасность Отечества-йы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон хорзӕхты Уӕрӕсейаг клубы кавалертӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Александр Панкратов-Черныйы сӕргълӕудӕй. Афтӕ ма дзы хайад райстой ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Фыццаг бӕлас ныссадзыны бар лӕвӕрд ӕрцыд Александр Панкратов-Черныйӕн. Уый банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у, адӕм кӕй уындзысты, фыццаг бӕлас аллеяйы кӕй ныссагъта, уый. Символ мира, доброты, любви, дружбы. А осетинский народ всегда шел к дружбе. К сожалению, через кровопролитие. И символично еще то, что парк носит имя вашего командующего, который воевал, как говорится, рисковал жизнью, чтобы был мир в этой стране, в этом городе, у этого народа. И вот символ, как говорится, войны нет, пришел мир. Александр Панкратов-Черный ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Андрей Первозванный адӕмӕн хаста рухсдзинад, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хӕлардзинад. Ӕмӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ сыгъдӕг Первозванный Андрей йӕ фӕндаг кӕй акодта Хуссар Ирыстоныл. Осетию можно считать родиной Андрея Первозванного. И вот сейчас ниточки дружбы тянутся к Южной Осетии. И это не просто вот парк дружбы, а аллея дружбы. Южную Осетию признала Сирия, а мы признаем Сирию. Значит, есть повод обняться и сесть за один стол. Парламентон центр «Комплексная безопасность Отечества»-йы сӕрдар Сергей Харьков та загъта, зӕгъгӕ, абоны нысаниуӕгджын мадзал ауадзыны фарстыл кӕй бакуыстой Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадимӕ иумӕ. Эта аллея будет это как первый шаг к объединению народов. То, что действительно обеспечит сближение всех наций и непосредственно признание также Южной Осетии и непосредственно будет сделано все возможное для того, чтобы действительно дружба народов, народы объединялись, народы это единое целое. Мы сегодня хорошо потрудились. Дай Бог, чтобы это было на века, чтобы напоминало нашим потомкам о том событии, которое произошло сегодня и 3 года тому назад. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий дӕр банысан кодта, абон дыууӕ нысаниуӕгджын ӕмӕ ахсджиаг бон кӕй нысан кӕнӕм. Фыццаг, 29 азы сыххӕст нӕ республикӕ хӕдбардзинады акт куы райста, ӕмӕ дыккаг та 3 азы размӕ нын Сириаг Арабаг Республикӕ нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл. В этой связи приехали к нам наши друзья с инициативой высадить аллею дружбы. И сегодня с Божьей помощью это у нас получилось очень хорошо и красиво. Отаты Алена, Коцты Александр, Багаты Виктория, информацион рауагъд «Абон».